Austatud linnarahvas, täna juba neljandat korda kuulutab Eesti riigis välja koolirahu. Kaks aastat tehti seda Tallinnas, möödunud aastal kuulutati koolirahu välja Tartu linnas ja täna pärast lõunal kuulutatakse koolirahu välja Põltsamaal. Selle sündmuse puhul on mul hea meel sõna anda Eesti Vabariigi haridusministrile proua Maili Kannale. Kallis haridustere, on siiralt hea meel, et me oleme jälle, kus päikese paistamine 1. september, kus me vaatame positiivselt uude aastasse ja soovime üksteisele kõige paremat. Mina sooviksin teile turvalist ja rõõmsalt kooliteed, toredat koolipere ja häid suhteid koolis omavahel, õpetajatega, lapsevanematega ja kõigi teistega, kes vahel koolis läbiliksevad. Olgu meil kõigi ainult positiivsed mäletusi, kui me vaatame tagasi koolile ja mis kõige olulisem, et meil oleks hästi palju rõõmsaid nägusid igal päeval, kui me vaatame neid väikeseid, kes lähevad esimest, teist või kolmandat või võib-olla kümnetest kolme kooli. Koolirahu on sümboolne. See näitab, et me räägime aina rohkem sõbralikest ja rõõmsatest suhetest. Ja me räägime sellest, et kool ei ole vaid õpikeskkond, aga ta on ka inimkeskkond. Ja veel kord, ma loodan, et see päikene ei saa meil olema nii kuum, et meie Eesti Vabariigis hakkavad elama elemandi, aga üks väike punane armas elemand võiks kõigile tuua rõõmsa meile. Ilusat kooli antra algus. Koolirahu väljakuutmise sümbolina antakse üle Tartu linna poolt tõrvikuga tuli Põltsama linnale. Aga enne seda annasin hea meile sõna Tartu abilinna peale ja Margus Hansoni. Aitäh! Lugupeetud õppurid, lugupeetud õppurite lähedased avad isad. Tänasel 1. septembril läheb Tartus esimese klassi veel üle 1000 koolilapse. Täpselt 1060. Kokku on koolides 16 000 õpilast ja nendest iga 10 on väljaspool Tartusse kooli tulema. Tartu on õigusega hariduskeskus koos kutsekoolide ja ülikoolidega, kus öelda, et iga kolmas Tartu linna kodanik õpib. Aga võib-olla kõik on ühel või teisel moel seotud hariduse andmisega ja õppimisega Tartus. Seetõttu on sümboolne anda haridus pealinnas koolirahu tõrvik edasi Põltsamaale, et sealt leviks üle kogu üle vabariigi. Ma soovin kõigile nii noortele kui ka hingelt noortele õppuritele uuel kooliaastal jõudu ja palju kordamekuid. Aitäh! Tänase koolirahu väljakuutamise keskus on Põltsama linn ja põhisündmused hakkavadki toimuma pärast lõunal Põltsamaal. Aga hea meel, et Põltsama linna esindajana Põltsama linna peaproua Marge Ein on saabunud Tartusse ja temale järgnevad sõna. Head tartlased, tere Põltsamaalaste poolt 1. septembril uue kooliaasta puhul. Umbe melisevad koolikellad kõikide Eestima koolide. Õppurid võtavad kaelaste raamatud ja vihikud ja tõttavad koolipoole. Arvlikult astuvad kooli juurde need väikesed poisid tüdrukud, kes alles esimesed kassi lähevad.
Nende jaoks algab nüüd suure töö alga. Onju väikesed lapsed sirgundes suured inimesed. Suur töö, et saada täiskasvanud head inimesed. Koolirahu kuulutatakse täna välja Postimonu pärastlõunal. Ja mul on hea meel, et see toimub Postimonu otsi jõuul. Et selle on välja võidelnud Põltsamaa ühisgümnaasiumi õpilased ise. Ja ma loodan, et see tuli, mis täna siin Tartu Raekoja klassi tüüdatakse, et selle meie maskoti, Siil ja Elevan viivad kenasti Jõgevamaa ja Tartumaa piirile ja seoks juba Põltsamaa piirkonna sporditõusud ja spordipoisid kannavata Põltsamaa lossijooli. Soovin kõikidele õppuritele ja õpetajatele ilusat kooliaasta algus, ilusat 1. septembrit. Thank you.
võtab vastu Jõgevamaa maavanem härra Margus Aro. Head suured ja väikesed kooliminejad, lapsevanemad ja õpetajad, kõik toredad inimesed, kes te olete siin Põltsamaa lossijoovis. Eks ole ju see sümboolne, et täna jõudis ülikoolilinnast Tartust, tuli siia Eestimaa keskele Põltsamaale nende itsete lossipüüride vahele. Ja et siit selle tule süttimisega, selles suures urnis saab välja tulnud kooli rahu. Ja kui üks aasta on hästi alanud, peab ta ju ka hästi lõppema. Et iga algus on tähtis, nagu te teate. Ja sellepärast ei maksagi mul küsida, kas te olete selleks valmis. Sest ma tean, te olete selleks valmis. Ja kui veel ei ole, siis täna õhtul kindlasti. Kooliks nimelt. Ürituse avab ametlikult maavanem härra Margus Aro. Ja koolirahu kuulutab välja Haridusministeeriumi asekantsler härra Madis Lepajõe. Kallis Eesti koolipere, täna me kuulutame välja koolirahu. Mida tähendab koolirahu? Koolis veedab iga noor inimene märkimisväärse osa oma elust. Esimesse klassi astub laps suurte lootustega. Ta asub tarkust taga nõudma. Põhikoolile järgneb gümnaasium või kutsekool, sellele omakorda kõrgkool. Haridustee aga ei peaks sellega veel lõppema. Tänapäeva nõudeks on elukestev õppimine. Ometi on kõige olulisem just põhikool. Siin saadakse õppiharjumused. Soov ja huvi iga aastaga targemaks saada võib süveneda, võib aga ka sootuks kaduda. Millal ja miks kaob mõne lapse silmist see sära, mille saatel ta astus esimest korda oma klassi, avas esimese aabitsa. Igal aastal kuuleme muretekitavatest arvudest, et paljud noored on kooli pooleli jätnud. On neid, kellele koolis käimine on piin ja neid, kes ise on muutunud teistele kirstunaelaks. Mis läks viltu ja millal? Mida saaksime teha, et kooliajast jääksid vaid meeldivad mälestused? Tore koolipäev algab headest suhetest kaaslaste vahel, õpilaste ja õpetajate vahel. Rahulik ja meeldiv koolikeskkond soodustab loovat töömeeleolu. Tänapäeva ühiskond on tõstnud aukohale eduka inimese. Kahjuks eduühiskonnas ei märgata sageli nõrgemalt. Kas meie oma koolis märkame alati abivajajat? Eriti siis, kui tal pole oma muret kellelegi kurta. Keegi ei tohiks oma edas üksi jääda. Õpetagem oma eeskujuga, et tugevam läheks appi nõrgemale, et ausus ja töökus, leidlikus ja suuremeelsus on voorused, et hea tuju ja julge peale hakkamine aitab koolis õppida ja elus eesmärgile jõuda. Hoolitsegem selle eest, et kool oleks turvaline koht, kuhu hea meelega tullakse, kus ootavad ees sõbrad ja heatahtlikud pedagoogid. Koht, kus õppeainete kõrval ei unustataks eluga toimetulekut ja sisendataks usku Eesti põlistesse väärtustesse. Koolirahu programmi juhtmõtteks on Teeme koos, koolipäevad toredaks. See on tänase koolirahu sõnum, mille ma nüüd sama 1. Septembril 2002. aastal läkitan teile kõigile Eesti Vabariigi koolidele. Järgmisena saab sõna
Riigikogu kultuurikomisjoni esinaine Viive Rosenberg. Head kooliõpilased, väga lugupeetud õpetajad, pereliikmed ja kõik, kes te olete siia tulnud. Me teame väga hästi, et koolitee ei ole kellegile nii väga kergega meelepärane, eriti sellistel kaunitel ilmadega päevadel, nagu seda on tänavu olnud. Ja ma kuulsingi hommikuses saates, raadiosaates, et peaaegu ükski laps, koolilaps, kelle käest küsiti, et kas sa tahab väga kooli minna, ei öelnud, et ta seda väga tahaks. Aga me peame seda meeles pidama, et kes meist ei sooviks siin elades teha ainult seda, mis meile meeldib, aga kahjuks me peame suurem osa oma elust tegema seda, mida on tarvis teha. Ja sellepärast need, kes mõtlevad, et koolitee ei ole kõige toredam, palju muud oleks teha, mõelgu alati selle peale enne, kui mõtleb, et ta ei lähe mõnda ebameeldivasse vaevarikkasse tundi, et just mis seal tunnis võiks olla mulle head ja kasulikku, et mitte mõelda selle peale, kuidas ma sellest kõrvale viilin. Tänane tore koolirahu väljakuulutamise päev kindlasti on mõeldud selleks, et meie kooliaasta oleks kõikidele ikkagi meeldiv ja et seda vägivalda oleks vähem. Ja sellepärast armsad õpilased, enne kui te virutate oma kaasõpilasele ühe rusikatou või kui ütlete mõne noolena kihtise valusa sõna, oli kas või 3 sekundit, et kas ma ikka sooviksin, et mina oleks see hoobisaaja. Võib-olla siis mõtlete ümber ja tunnete ennast palju paremini ja palju kangeaslikumalt kui see, kui te oleksite selle tou andnud. Väga sooviksin, et te arvestaksite oma vanematega, oma õpetajatega ja kui 50 aastat tagasi olin mina just sellises eas nagu täna, kes esimesed sammud kooliteel teevad, siis ma mõtlesin alati, et küll on lastel raske, et neil on nii palju probleeme ja nad ei oska neid lahendada, et mis on viga nendel täiskasvanutel, kes kõik teavad alati, kuidas on paremini, kuidas kõike lahendada ja teha. Aga nüüd ma ütleks seda, et ka täiskasvanud inimestel on hoopis rohkem probleeme ja nad ei tea alati kaugeltki, kuidas neid lahendada. Ja harmsad lapsed, mõelge vahest oma ema ja isa peale, kellel võib olla väga rasked ajad ja olge ise nendele toeks. Küllap siis on ka teie pere parem ja teile toeks. Harmsad õpetajad, olge ikka nõudlikud ja ka vahest kurjad, sest kuigi teate ju, et nõudlikud ja kurjad õpetajad ei ole ju populaarsed õpilaste seas, aga te teate suurepäraselt, et kui need samad õpilased on saanud täiskasvanuks, siis meenutavad alati palju paremini ja peavad lugu nendest õpetajatest, kes olid nõudlikud ja kelle tõttu on nendel inimestel palju lihtsam ja edukam siin maailmas toime tulla. Ma sooviksin väga teile, armsad õpilased, et teil oleks palju ilusaid unistusi ja võimalikult vähe pettumusi. Ilusat, meeldivat kooliaasta algust! Ja nüüd on sõna Eesti Noorsootöökeskuse direktoril härra Toomas Pomkinil. Kallid noored inimesed, kallid pedagoogid, kallid lapsevanemad ja vanavanemad. Täna me kuulutasime välja koolirahu ja see on sündmus, mida tasub edasi kanda. Siin kohal ma tahaksin tuletada meelde, et kunagi 4 aastat tagasi sellised organisatsioonid nagu Eesti 4H liikumine, Eesti õpilasomavalitsuste liit ja tore liikumine eesotsas
projektijuhiga Aili Praksiga, keda kahjuks täna meie seas enam ei ole, alustasid sellise programmiga nagu koolirahu programm. Ja tähtis on see, et see koolirahu programmi sõnum läheks edasi, seda kantaks edasi ja ma tean, et seda sõnumit me kuulutame seda välja ka täna Põltsamaal, aga seda on tehtud ka täna koolides, valdades ja maakondades. Ja Eesti Noorsoode Keskuse ja meie suure võrgustiku kogu koostööpartnerite nimel ma sooviksin seda, et seda sõnumit te viiksite edasi igasse kodusse, kooliperesse, maakonda, valda, et me ei unustaks seda, et me oma põhiväärtused, see tähendab sallivus, hoolivus, abivalmidus, et see jätkuks ja me tahaks märgata seda kõike enda ümber ja et me saaksime suurteks sõpradeks. Ja soovin kooli alguse puhul ka rahulikku, ilusat kooli algust. Aitäh! Sõna on Põltsamaa linnapeal, proua Margi Einal. Armsad õpilased, armsad õpetajad. Mul on hea meel, et tänane uue õppeaasta algus 1. septembri puhul koolirahu kuulutatakse välja Põltsamaal. Põltsamaal siin samas vanas armsas lossioovis. See, et koolirahu välja kuulutatakse Põltsamaal, selle eest on võidelnud Põltsamaa ühisgümnaasiumi õpilased alates juba selle aasta jaanuari kuust. Ja see on neil edukalt õnnestunud. Siin nad on. Koolirahu kuulutatakse täna välja 4. korda. 2 korda sellest on kuulutatud Tallinnas, 1 kord möödunud aastal Tartus. Täna hommikul 10:30 ajal anti koolirahu tuli üle Põltsamaa esindajatele, Põltsamaa maskottidele, siilile ja elevandile, kes selle... tule edukalt sõidutasid Jõgeva ja Tartu maakonna piirile ja sealt siis spordipoisid ja sporditüdrukud, piirkonna spordipoisid ja sporditüdrukud tõid selle edasi Põltsamaale. Ja siin see tuli meie ees on. Tahaksin loota, et see tuli jõuaks kõikidesse, meie maakonna koolidesse, et ta jõuaks kogu Eestima koolidesse ja et koolides valitseks ikkagi sõprus, üksmeel ja rahumeel meie kõikide vahel, õpilaste vahel, õpilaste ja õpetajate vahel, kooli ja kodu vahel. Soovin teile algavaks õppeaastaks ilusaid töid, ilusaid elamuse ja kõike, kõike ilusat eelolevaks õppeaastaks. Aitäh! Nüüd saab sõna Eesti õpilasomavalitsuste liidu esindaja Ott Sarap. Eesti õpilasomavalitsuste liidu poolt on tervitusi kõigile õpilastele, õpetajatele ja lapsevanematele algava kooliaasta puhul. Märkamatult on läbi saanud 3 imesooja päikselist suvekuud, mis koolilastele on puhkuse ja vabaduse nautimise kuud. Kätte on jõudnud 1. september ning taas tuleb kõikidel õppuritel seada sammud koolipoole. Soovin, et kool oleks algaval õppeaastal koht, kuhu kõik lapsed tahavad minna. Kui meie koolimajad oleksid valgusküllased ja kaasaegsed. Õpetajad nagu sõbrad, kes oskavad kuulata ja mõista. Õpilased sõbralikud ja üksteist toetavad. Koolielu mitmekesine ja huvitav. Siis oleks kool ka koht, kuhu igal hommikul rõõmuga tõttaksime. Oleme täna mitmeid kordi kuulnud koolirahuühte märksõna sõbralikus. See tähendab üksteisega arvestamist, aitamist, hoolimist ja nii edasi. Sõbralik olla pole sugugi raske. Püüdke üks päev olla hästi tähelepanelik oma koolikaaslaste suhtes. Naeratage neile. Ja te näete, kuidas teie sõbralikus peegeldub teie sõprade pealt teile tagasi. Soovin teile pealehakkamist ja initsiatiivikust. Ärge virisege, vaid püüdke ise muuta koolielu huvitavaks ja lõbusaks. Ise korraldatud üritused jäävad teile kauemaks meelde, annavad teile uusi kogemusi ja võimalus ennast proovile panna. Kui konkreetne eesmärk on sulle olulisem kui miski muu, pole kahtlust, et sa selleni ka jõuad. Kui sa soovid olla kõigi vastu hea, siis sa ka muutud heaks.
Kui soovid saada targaks, siis targaks sa ka saad. Kui sa soovid saada rikkaks, siis rikkaks sa ka saad. Ainsaks tingimuseks on see, et sa pead seda kogu südamest tahtma. Eesti õpilasoonetsuste liidu poolt soovin kõigile õpetajatele usinaid õpilasi, uusi oskusi õpetamisel ja positiivsust. Lapsevanematele tahet anda head eeskuju. Kõikidele õpilastele algavaks kooliaastaks järjekindlust oma eesmärkide poole püüdlemisel, häid hindeid, positiivset ellusuhtumist ja teineteisest hoolimist. Ühes koos saame muuta kooli kohaks, mis on nagu päike. Aitäh! Arusad pidulised! Kuna Põltsamaa ühisgümnaasiumi hoolekogu esimees härra Andres Koen on praegu töötettu amete reisil, siis lubage, et ma hoolekogu liikmena annaksin edasi teile tema sõnumi. Armsad õpilased, õpetajad, lapsevanem. Uus kooliaasta seisab ees. Loodetavasti on kõik välja puhanud ja iluse ilmaga energiat juurde saanud. Aga samal ajal teame, et mõned statistika järgi umbes 15% tunnevad muret ja isegi kardavad kooli minekut, sest ees ootab neid kiusamine ja vägivald. Ja seda me ei saa lubada. Peaksime kandma rohkem hoolt üksteise eest. Põltsamaa ühisgümnaasiumi hoolekogu möödunud õppeaasta peamiseks eesmärgiks oligi õpilaste turvalisuse tagamine nii koolis, kooliteel kui ka väljaspool kooli. See teema on ja jääb pidevalt hoolekogu tähelepanu alla. Seepärast on tore, et uut õppeaastat alustataksegi üritusega koolirahu. See peaks sümboliseerima turvalisust koolis ning igasuguse vägivalla ja kiusamise lõpetamist. Kool peaks ju olema koht, kus noored koguvad tarkusi, kus nad õppivad ka inimlikult käituma, et neist kasvaksid tõeliselt haritud inimesed. Soovin kõigile positiivset ja avatud mõtlemist. Andres Koern, Põltsamaa ühisgümnaasiumi, hoolekogu esimees. Kaunist õppeaastat teile kõigile. Aitäh! Kõik me seda
suvi otsas juba.
aga üle Eesti on meid peaaegu 600. Ja väga paljudes koolides, välja arvatud Hiiumaa ja Saaremaa, sinna veel tugiõpilased jõudnud ei ole. Ja kaasas on minuga elevant, sest meie maskott, tugiõpilaste maskott, ongi elevant. Ja tema põlle peale on kirjutatud P-O-R-E, sest on ju tore, kui koolis on tore. Ja tugiõpilane on koolis see, kes aitab koolipäeva toredamaks muuta. Ja kõik tugiõpilased Eestis soovivad teile, kes te täna siia olete tulnud, kaunist kooliaega ja koolirahu nii koju, kooli kui väljaspoole seda. Kõike head teile! Lehvitame neile! Kõige lehvitame! Kohe on lavale astumas Nightlight Duo, mida te kindlasti kõik ootate. Aga ma loodan, et hetkeks kuulate ka mind ja väikest tutustust Eesti õpilasunnustajate liidu kohta. Ning kui teil on mingid täiendavaid küsimusi või soovite midagi teada, siis võite julgelt pöörduda meie laua juurde või külastada meie kodulehekülge, mille aadressiks on www.escu.ee ehk siis www.escu.ee. Kahe sõnaga sellest, mis siis Eesti õpilasunnustajate liit on. Eesti õpilasunnustajate liit asutati 1998. aastal eesmärgiga esindada õpilasi nii kohalikul, riiklikul kui ka rahvusvahelisel tasandil. Asutamisest alates on organisatsiooni areng olnud väga kiire ning tänasel hetkel esindame 120 000 õpilast läbi 199 õpilasesinduse. Ja oma põhilised tegevuse eesmärgid on meil ongi siis esindada Eesti õpilaste huve, vajadusi ja arvamusi avalikuses ning suhetes riigiasutustega, aidata kaasa õpilasesinduste koostööle ja üldisele initsiatiivikustele, et noored oleksid julged ja tahaksid tegutseda. Ja nende eesmärkide saavutamiseks siis teemegi koostööd erinevate ametiasutustega, erinevate fondide ja rahastajatega, viime läbi erinevaid projekte. Ja kõikidel õpilastel on võimalus osaleda Eesti õpilasunnustajate liidu töös ning saada kogemusi, oskusi ja enesekindlust, avardada silmaringi, tutvuda uute sõpradega, lüüa kaasa õpilaspoliitika kujundamisel ning kokkuvõttes tunda ennast väärtuslikena. Aitäh! Euroopa Noored programm toetab noorte oma algatuslike projekte ja rahvusvahelist koostööd. Nii et kui teil on mingi hea idee, siis võite Euroopa Noorte poole pöörduda, et see idee ellu viia. Nii. Ja nüüd on küsimus. Kui vana sa pead olema, et selles programmis osaleda? Õige vastus tuli sealt. 15-25. Tule üles siia. Kas sa soovid särki või CD? No. Palun. Järgmine küsimus. Mitu erinevat Euroopa riiki on kaasatud Euroopa noorte programmidesse? 19-15 vale. Rohkem. 25 rohkem. Kes ütles 30? Okei, see on vale vastus. Okei, sina seal. 31. Ei ole 31 riiki, aga on rohkem kui 30 riiki. Aga sina võid saada ühe... Sina, see valgepeaga poiss siin ees reas. Saad särgi endale. Oli siis rohkem kui 30 riiki üle Euroopa. Nii, ja viimane küsimus, CD. Mitu alaprogrammi on Euroopa noorte programmi raames? On 5, 8, 10 valed vastused. Okei, tüdrukud seal. Te ütlesite 5. Põhimõtteliselt on 4 Euroopa noorte programmi. Lisaks sellele on veel lisaks Leonardo ja Sokratese programmid. Nii et kokku on tegelikult 5. Okei. Ja sina saad CD oma igaks.
Ja lõpetuseks, kui te soovite rohkem informatsiooni Euroopa noorteprogrammi kohta, siis internet europa.noored.ee. Näeme! Ilusat pidu! Tere! Mina olen Eesti 4H aaste, olen Küllike. Meie pikalt ei peatusid ja ütlen ausalt, et tegime tegelikult kõne tund ja 15 minutit. Aga kuna teil ei ole aega, siis me teeme lühidalt. Oleme noored, kes teevad koolivälist tegevust ja sisustavad oma vaba aega. Kõik see info on seal laual ja seal on ka tüdrukud, kes küsimustele oskavad vastata. Nüüd tahan öelda, et me absoluutselt ei taha ahvida Euroopa noori ja jagada ka välja siin kaks särki ja kahele küsimusele. Aga meie kutsuksime siia ette niisugused punt aktiivseid noori lava ette. Kiire, kiire, kiire! Noh, kes tahavad särki saada? Neliha särki! Seiske seal lava ja seal lava peale tule! Oi! Esimene küsimus. Tuleb veel või paneme selle piiri ette? Oi! Esimene küsimus on, kus sai alguse Eesti 4H? Mis riigist? Eesti! Oota, kas siin on mõni 4H liige ka või? Kes on 4H liige, peab ära minema. Temal on särk olemas. Nii, kes ütles Ameerikast? Tütarlaps ennem tõstis kätselt ja tema saab ühe särgi. See saab talle suur olema. Aplaus! Aga järgmine küsimus ei ole üldse 4H vallast, vaid selline küsimus. Tore ja Eesti 4H ja õpilas omavalitsus algatasid selle koolirahu välja kuulutamise, mis aastal? 99, õige vastus ja see poiss on särgi omanik. Igatahes, aitäh teile! Kiiremad osavamad said särgid, aga kogu info ja see, mis noored teevad, on seal. Nii et tulge 4H-se ja siis te näete, mis me teeme. Aitäh! Bye.
teile täna siin lihtne elemandi tantsu. Aga kõigepealt me näitaksime teile ette, kuidas see käib. Palume muusika! Põhikool. Põltsama kodu- ja põllutöökool. Aluvere põhikool. Lasila põhikool. Ma olen siis laserdas, see saaks See kustab ära iga või? Võtta alus. Ei, kustab ikka ära, kui sa põletad. Jaa, võib põletad. Küünab. Järgmiseks Adavere põhikool. Oma peeruga tullakse. Aitäh! Rapla Vesiroosi gümnaasium. Ma pendale saab. Ole veel otsu. Rapla ühisgümnaasium. Sadala põhikool. Rakvere gümnaasium. Lasteaed algkool Tõruke.
Õpetaja põhikool. Inimesed. Esku lasteaed algkool. Sina Esku lasteaed? Jaa. No, kooli nõhu siis ära lõrma. Enne kooli just nii, et kurvab asjast uue. Seal on oma. Jõgeva ühisgümnaasium. Jõgeva gümnaasium. Jõgeva muusikakool. Kunstikool. Pisisaare algkool. Suuresti. Tuul ära. Siis läheb kunstikooli ja kõige õigem. Jaa, ikka kõige õigem. Tabivere keskkool. Täna. Ja kooli tahu. Maaria keskkool. Rakvere reaalgümnaasium. Rakvere kutsekeskkool. Oli veel põlemas. Iga kool on aplausi ära teeninud. Ja muide, iga kool on aplausi ära teeninud. Mis te nii vaikselt olete? Kamari algkool. Oskar Lutsu Palamuse gümnaasium. Kuuste põhikool. Teil on nii ettenäga, et te teise kaandus. Kaks tükki kaandus. Jaa. Teil on nii palju kaandus. Lustivere põhikool. Aga laus kahu ei ole. Jaa. Väike Maarja gümnaasium. Tuul puhub kogu ära. Kas see rahu on raske asi? Ega see ei ole, jah. Sõda. Haljala gümnaasium. Ei põle, jah. Ta tuleb. Ta tahab tööle. Vinni Pajusti gümnaasium. Jääd kooli rahu. Kes annab? Tääksi põhikool. Põltsamaa kunstikool. Jääb kooli rahutile. Jääb kooli rahutile. Aitäh. Türi teenindus ja maamajanduskool. Ja lõpuks Põltsamaa ühisgümnaasium. Pane
mis on jäänud registreerimata, siis palun siia tulla. No. Ma ütlen seda ka, et näitajaid tuua ei esine enam. Esineb. Esineb küll. Korraks veel vaikus, nad kohe tulevad. Nüüd, kes soovib jalga keerutada ansambli näitajaid tuosaatel, saavad seda teha kuni kella 9. Teistele aga soovime kaunist koduteed ja loomulikult head algavat kooliaastat.